Ceart. A rèir plana Gàidhlig an Ionaid, gheall sinn oidhcheannan seanchaidh a thoirt air ais. Tha Luke air iarraidh ormsa beagan ullachaidh a dhèanamh agus, uill, tha mi feumach air beagan cuideachaidh. Ò, bha mo sheanair math air seanchas, b' e sgeulachdan mu bhòcain is mu thaibhsean a bu mhotha a bhiodh aige. Bhithinn fhìn 's mo bhràithrean air ar clisgeadh leis an eagal mun àm a bhiodh againn ri dhol a chadal. Bha cuid de sheanchaidhean a bha ainmeil sna làithean a dh'aom, agus bha spèis aig daoine dhaibh. Sin na daoine a b' fheàrr. Bha beul-aithris na sgìre aca air an teanga. An robh cead aig clann èisteachd ris an t-seanchaidh sna bliadhnaichean a dh'aom? Bha! 'S e oidhche mhòr a bhiodh ann san dachaigh againne nuair a thigeadh Dòmhnall a' Ghobha air chèilidh. Sin an seanchaidh a b' fheàrr leamsa. Lìonadh an taigh le nàbaidhean. Dè seòrsa seanchais a bh' aig Dòmhnall a' Ghobha? Bha a' chuid a bu mhotha mun dà shealladh 's mu mhanaidhean. Rudan a bhiodh daoine a' faicinn mus tachradh iad. Ach cha robh guth air seanchaidh nuair a bha mise na b' òige. Dh'ionnsaich mise tòrr mun sgìre agam fhìn bhon t-seanchas. Gu h-àraid mu ainmean-àite. Cò às a thàinig ainmean leithid Rubha nam Marbh agus Creag a' Ghille Chuagaich. Bha stòiridh aig a h-uile cùil is cnoc. Aon oidhche aig an taigh, chaidh mise a chèilidh air dithis pheathraichean a bha cho aosta ri na Brùichean. Bha iad làn stòiridhean mu shìthichean is tachrain agus air an dòigh gan innse. Aon den fheadhainn a b' fheàrr leamsa, 's e seanchas Muinntir nan Ròn. 'S e fear à Uibhist a chuala mi ga innse. Bha sin againne cuideachd. Mar a bhiodh an ròn a' dol ann an riochd boireannaich, 's mar a ghoid an creutair a seiche. Siuthad, gabh ort. Chan èist mi an còrr. Chan e seanchaidh a th' annamsa. Cò dh'aithnicheas sinn a bhiodh math airson oidhcheannan seanchaidh? Cò bu choltaiche? Tha fear Calum Dòmhnallach às an Rubha air an t-sràid agamsa. Bidh mi a' dol a chèilidh air, faighnichidh mi dhàsan. Agus 's aithne dhòmhsa tè à Port nan Long. Tha i eirmseach agus làn seanchais. Dh'fhaodadh gum biodh iad math còmhla. Feumaidh sinn cathraiche. Jimmy an Alfie. Tha esan math le sean agus òg. Agus tha e math air bruidhinn. Tha esan.